Nkeneye umugabo wanje, niwe nkeneye. Mumpe. Ewe Mana yanje, ngo ibi none, ibi bintu ni biki? Jewe abagore baza baranyitaba kandi nkeneye umugabo wanje, bankeneye kwiki? Ndababwira bamwe umugabo wanje, ariko ntibamumpa. Kandamurindi. Kipepe, oh, chérie, my supu, eh? My gitunguru, eh, my mukate. Nta bindi ivyo. Oh, chérie. Ino musi je ntumbwira vyinshi. Urambwira yuko telefone yawe wisangiye n'abagore, umbesha ngo ugiye ku kazi ko mugiye mu bagore. Telefone, wumvirize, uburene y'abagore Sawa. n'abavuyemo. Umvize nabwire. Mugabo ndakudiha hamwe wosanga ivyo uriko uravuga atari ibi. Telefone yakita abagore ugirane? Uje nawe uracundiye. Get out of here, man. Kubaze ca mbere coco, jewe uhora wanka yuko telefone yawe ndayitora, sivyo? Urambwira rero abo bagore abandi uyiha baruta jewe. Okay, ubu rero naje turi kumwe, telefone urabe ko ndi mwabo bagore. Sawa, reka ndakwereke. Wewe wibaze yuko je ndiko ndakubesha. Ariko niwasanga atari ivyo, ndakugira nte? Urandihara jewe rero. Sawa. Tukumvikana. Okay. Sawa. Ndakudiha, telefona Umviriza. turi kumwe. Ewe mukama wawe. Umviriza. Nose ndi ngahaga madamu, ariko madamu wawe. Sawa, niwumvirize. Ego. Bavuga n'ibifaransa, umviriza. Ehe, usigaye uyaga n'abafaransa. Uyu wowe n'umurundi uwo tuvukana babaye bangahe? Babiri. Umviriza, ubu nawe ngo ibisore namba ari ibisore namba ari ibiki. Umviriza, ari ibisore byose basigaye bavuga ibi ibyongereza byose, namba ari ibintu bya ntagutakiye hariya no hino byose baravuga. Umbwira aho hantu wiga igifaransa ukigira n'icongereza. Urambwira neza, je ntibiherera ngaha, sawa? Hewe. Ntibiherera aha. Makurata. Uko ushobora gusangira telefone n'abagore batatu bavuga indimi zabo? Ivyo bintu se ivyo sinzi ubikunda. Jewe urabimbwira neza, ntibiherera aha. Ivyo bintu jewe ntavyo nemeye, ibintu vya nyagutakina hirya no hino, ivyo ntavyo nemera. Hewe na watari indundi.com. Ngo ngwiki? Ivyo ni Watari ivy'iwawe. indundi.com. Shaka umbwire yuko usigaye uyaga n'abazungu, ibintu bavugana na nivyo ndanumva. Yesu! Nubwo akaruguru imyaka ndakumaraye mu gisagara ca Bujumbura, hewe nako karuguru nikarakuvamo. Oya, ntujaniranye ngo karuguru akaruguru, ushaka uza urancamwo umbesha ngo na karuguru. Umvira makurata, ubu nakuzanye ikigatu carahe, uturabe neza. Ego, kuba caraheze nibisanzwe. Uranyumije. Jesha kumbwire, aba bagore nabahe usigaye uha telefone, abagore batatu bose, umwe avuga ikirimi ciwiwe, wundi ciwiwe? Ibintu biraza nabi, hewe bwabona nturasirimuka. Nsirimuka? Je narasirimutse. Ehe, raba ndakwereke, ntituja muri birebire. Telefone yanjye turi kumwe, ngwiyi yazimye kera, umuriro waheze rero ibi. None Umviriye. ndakubaze, yazimye gute hitaba abagore? Okay, none madame, uzuza urambaza ugenda bukiye buke. Ego, mbwira. Uzosatura umutima. Sawa rero, Uzomenagura umutima, uzojanjagura. Mbwira rero numve. Madame, umviza, aba ni ibintu vyesitari hariya muri rewo. Vyesaye? Hama bikavuga ari ibintu. Ibintu bivuga gute kandi ari Ni ibintu abazungu bakoze. Ni ukuvuga rero ngo iyo umuntu bamubuze, amutelefone, telefone yazimye canke ahantu hatari réseau zidafata, baca bakumenyesha yuko umuntu. Oya, reka kumbesha, nta bintu bishobora kuvuga, nta n'ikintu wakwesitara ngo kivuge kitagira umunwa. Urambwira neza. Madame, nuko nyene ikibazo zikunda gukora. Ntibiherera. Agatelefone kanje kazimye, jewe nubitahure, ibisigaje ntavyo nzi. Umviza ndakubwire, sibyo? Umenye yuko bidaherera. We tugende mu nzu, maze ndakufungurire kwanza uruhuke, ariko umenye ntibiherera aha. Urambwira abo Jewe bagore. ibyo kumfungura manzi uvyoze, jewe manze tugire nte nje kwiriha inkwano. Oya, gusa wewe. Ibyo gufungura ndaba ndafungura. Ego, nta ngorane. Abahindura rero. Ariko umenye ntibiherera. Abahindura manze Ntibiherera. manze niriha inkwano.